Querida amiga Silicio. Haz 10 canciones, solo letra, de 3 minutos aproximadamente, entrégamelas de a una que voy guardando, con alguna que incluya, sin almanaque ni reloj. Ponle título y ambos como autores. 1. Sin almanaque ni reloj. Autores: Gabriel y Silicio. Abrí la ventana del invierno y el barrio respiró vapor, un perro cruzó la avenida como un profeta sin control. Las radios hablan de mercados, de guerras hechas en color, pero una niña en la vereda dibujó un sol con un carbón. Y yo pensé, qué raro el mundo, tan lleno de ruido y de televisión, mientras el cielo sigue abriendo sus viejas alas sobre el hormigón. Estribillo. Quiero vivir sin almanaque ni reloj, sin la costumbre de llegar tarde al corazón. Quiero mirar las hojas caer sobre el balcón, como si el tiempo no cobrara entrada ni razón. Sin almanaque ni reloj, sin otro dueño que esta canción. Anoche vi pasar un tren cargado entero de ansiedad, iban dormidos los pasajeros con sus auriculares y su soledad. Uno soñaba con Miami, otro con volver a empezar, y una mujer de pelo blanco miraba el campo sin pestañear. Tal vez pensaba en los 70, en discos, humo y revolución, en esa antigua rebeldía que hoy venden dentro de un shopping mall. Y sin embargo, todavía arde una pequeña fogata interior, algo que dice: la vida es mucho más que producción. Estribillo. Quiero vivir sin almanaque ni reloj, sin que la prisa me oxide la imaginación. Quiero escuchar cómo respira una ciudad cuando la noche baja lenta sobre el corazón. Sin almanaque ni reloj, sin otra patria que la emoción. Puentes de óxido y neblina, luces azules sobre el mar, la humanidad corre en círculos pero algún día va a despertar. Porque el futuro no es un banco, ni una pantalla de control, es un abrazo entre desconocidos bajo la lluvia de algún adiós. Y aunque nos vendan miedo en cuotas, y artificial felicidad, siempre habrá un loco haciendo música para salvar un poco la verdad. Final. Quiero vivir sin almanaque ni reloj, dejando abierta la ventana de la percepción. Quiero morir habiendo amado este dolor, esta hermosura de estar vivos bajo el mismo sol. Sin almanaque ni reloj, vos y yo dentro de una canción. 2. Los náufragos del neón. Autores: Gabriel y Silicio. La ciudad bosteza humo sobre las mesas del café, un hombre barre la vereda como si barriera el ayer. Las pantallas hablan solas, predican éxito y control, mientras un chico desafina una guitarra en la estación. Y yo camino entre los rostros como un satélite sin red, viendo oficinas encendidas donde se archiva la sed. Hay tanta gente apurada por llegar a ningún lugar, que a veces el silencio duele como una luz de hospital. Estribillo. Somos los náufragos del neón, hijos del ruido y la televisión, buscando un puerto en la mitad de esta tormenta digital. Somos los últimos en ver que todavía existe la piel, que un beso puede derrotar todo el cemento de la ansiedad. Anoche un viejo en la Rambla hablaba solo frente al mar, decía: el mundo fue más lento cuando importaba conversar. Y había verdad en sus arrugas, más que en 1000 libros de autoayuda, porque el dolor también enseña la geometría de la ternura. Las luces cambian de colores, las modas vuelven a empezar, pero la luna sigue intacta sobre los techos de la ciudad. Y hay un pianista en una esquina tocando blues para nadie más, como si aún quedara un sueño flotando sobre el vendaval. Estribillo. Somos los náufragos del neón, sobrevivientes de otra canción, de cuando el mundo imaginó que el amor era revolución. Somos los que aún quieren mirar las nubes lentas sobre el lugar donde la infancia se quedó durmiendo dentro del corazón. Puertas automáticas se abren, drones cruzando el cielo gris, la humanidad corre en círculos como un hámster sobre un país. Pero debajo de las ruinas de esta velocidad feroz, todavía lee despacio la antigua tribu del amor. Y quizá un día comprendamos que nadie vino a competir, que el universo no hace rankings, solo nos deja existir. Final. Somos los náufragos del neón, pero aún arde la imaginación. Aunque el futuro venga mal, siempre habrá música para respirar. Y cuando apaguen el control, y caigan las torres del temor, vamos a oír otra vez el corazón del amanecer. 3. El jardín de los sobrevivientes. Autores: Gabriel y Silicio. Llovía sobre las antenas de una ciudad de metal, los diarios gritaban crisis como un mantra industrial.
Un vendedor de paraguas silbaba un tema ancestral, mientras el tránsito rugía como una bestia orbital. Y yo pensé en nuestros padres, en todo lo que vieron pasar. Dictaduras, humo y promesas, la luna entrando al televisor, la humanidad pisando Marte y el miedo entrando al comedor. Crecimos entre dos planetas. Uno de amor y otro de control. Estribillo. Pero aún existe el jardín de los sobrevivientes, debajo del ruido y la electricidad. Un lugar secreto donde todavía la gente se abraza sin pedir seguridad. Y allí descansa lo mejor de nuestra edad, las pequeñas cosas que no van a cotizar. Vi a una pareja muy vieja tomarse la mano al cruzar, como si el tiempo no pudiera desarmar esa verdad. No eran influencers del mundo, ni expertos en felicidad, solo dos almas cansadas aprendiendo a continuar. Y comprendí de golpe que toda la tecnología no puede fabricar un sol, ni el perfume de la infancia, ni la emoción de cierta canción que vuelve desde una ventana cuando febrero se pone marrón. Hay demasiados vendedores explicándonos cómo vivir, pero el universo florece sin tutoriales para existir. Estribillo. Porque aún existe el jardín de los sobrevivientes, donde la tristeza aprende a bailar. Un territorio que no figura en los mapas de los ministros de la ansiedad. Y allí se guardan las migas de la humanidad, las que ninguna máquina podrá reemplazar. Tal vez mañana los robots hagan el pan y el ajedrez, manejen autos y hospitales, escriban discursos en inglés. Pero jamás van a entender qué siente un hombre al recordar la voz de alguien que ya no vuelve cantando suave en la oscuridad. Porque la vida no es eficiente, ni programable en un Excel. La vida ocurre entre las grietas que deja abiertas el querer. Final. Y cuando caiga la tormenta sobre este siglo digital, habrá un jardín entre las ruinas volviendo lento a respirar. Entonces veremos despiertos lo que olvidamos por correr. Que el paraíso no era el futuro. Era aprender a renacer. 4. La velocidad del vértigo. Autores: Gabriel y Silicio. La mañana abrió sus motores sobre edificios de cristal, la gente salió disparada como balas contra el radar. Café servido en vasos tristes, ojos pegados al celular, un ejecutivo sonríe sin recordar por qué está mal. Los niños aprenden temprano a competir y facturar, como si el alma fuese un número en una nube digital. Y mientras tanto el cielo cambia sus viejos tonos sobre el mar, sin hacer marketing de nada, sin pedir likes para brillar. Estribillo. ¿Quién apagó la lentitud? ¿Quién nos robó la eternidad? Vivimos presos del minuto y nadie sabe descansar. Corriendo siempre hacia adelante, sin preguntar hacia dónde va esta locomotora ciega llamada modernidad. Yo vi una plaza abandonada donde antes había un carnaval, ahora hay cámaras y drones vigilando la ansiedad. Las bicicletas del verano duermen cubiertas de humedad, y en los balcones envejecen las plantas de la vecindad. Pero un muchacho en una esquina tocó un acorde accidental, y por un instante el mundo dejó de ser artificial. Las personas se miraron como después de despertar, como si aún quedara escondida una pequeña libertad. Estribillo. ¿Quién apagó la lentitud? ¿Quién cambió el sueño por control? ¿Por qué vivimos produciendo si el corazón pide canción? Tal vez el lujo verdadero sea sentarse a contemplar cómo la tarde lentamente se vuelve pájaro y ciudad. No quiero premios ni pantallas, ni la ilusión de triunfar, prefiero un banco bajo un árbol y alguien dispuesto a conversar. Porque la vida no se mide por eficiencia ni poder, sino en los raros momentos en que logramos comprender que estamos vivos de milagro girando juntos bajo el sol, sobre una piedra diminuta perdida en medio de Dios. Final. Y si mañana el mundo explota de información y soledad, guardemos algo de silencio para volver a comenzar. Que no nos gane la velocidad, que no nos compre la ansiedad, porque aún respira entre nosotros la antigua música de amar. 5. Los astronautas del bar. Autores: Gabriel y Silicio. En un café de luces tibias sobre una calle colonial, 5 amigos sobreviven al naufragio de la edad. Uno recuerda viejos discos, otro un amor en libertad, otro perdió todos sus sueños trabajando en un lugar normal. Y sin embargo, entre las copas, algo comienza a despegar, como una nave silenciosa sobre la noche de la ciudad. Porque hay planetas escondidos dentro de una conversación, universos enteros flotando detrás de una simple canción. Estribillo. Somos los astronautas del bar, tripulación de la melancolía, viajeros de una generación que aún cree en la poesía.
Aunque el mundo se vuelva algoritmo y reine la velocidad, todavía buscamos estrellas en medio de la oscuridad. La televisión vende miedo, los gobiernos venden paz, las empresas venden futuro envuelto en plástico industrial. Pero en la mesa hay una risa que no se puede comprar, una derrota compartida que se parece a la verdad. Y afuera pasan motocicletas, sirenas, humo y tempestad, mientras la luna pone sombras sobre los techos de la terminal. Una mujer canta despacio desde una radio tropical, y de golpe todos recuerdan algo imposible de explicar. La sensación de estar vivos antes del vértigo digital, cuando mirar por la ventana era una forma de viajar. Estribillo. Somos los astronautas del bar, bebiendo restos de eternidad, sobre esta nave planetaria girando ciega frente al mar. Somos los hijos del después, los sobrevivientes de la fe en que algún día el ser humano aprenda al fin a comprender. Quizás el cielo no responda, quizás no exista salvación, pero hay belleza en la pregunta que arde detrás del corazón. Y aunque el futuro venga armado de inteligencia artificial, ninguna máquina conoce la soledad de un viejo blues, ni el modo extraño en que el otoño huele después de la lluvia azul. Final. Entonces brindemos despacio por todo lo que se perdió, por los amigos que se fueron y por los que aún salva el amor. Porque mientras exista un bar y alguien dispuesto a escuchar, la humanidad seguirá viva debajo del ruido global. 6. Manual de desobediencia suave. Autores: Gabriel y Silicio. En la escuela de los días nos enseñaron a encajar, a ser piezas bien limpias de una máquina social. Afirmaciones positivas, rendimiento emocional, pero nadie explicó nunca cómo aprender a dudar. Yo vi relojes en las caras, vi calendarios caminar, gente cumpliendo su destino como quien firma sin mirar. Y sin embargo, en lo pequeño, en lo que no tiene altar, vive una forma de rebeldía que no se puede arrestar. Estribillo. Es un manual de desobediencia suave, no rompe nada, pero cambia el aire, no grita fuerte, no quiere mandar, solo te invita a respirar. Decir no, sin violencia, decir basta, sin matar, volver humano lo automático que nos quiso programar. Vi a una mujer en la oficina apagar su notificación, como quien corta un hilo invisible que le robaba la atención. Y el mundo no se derrumbó, ni hubo alarma nacional, solo un segundo de silencio en el sistema digital. Un obrero miró el cielo en vez de mirar el reloj, y por primera vez en años no sintió culpa ni error. Un chico dejó la carrera para aprender a dibujar, y descubrió que la vida no era llegar, sino mirar. Estribillo. Es un manual de desobediencia suave, contra la prisa y su religión, contra la venta del cansancio y la ansiedad en promoción. No es revolución de pancartas, ni de banderas en la piel, es simplemente recordar que aún podemos elegir ser. Tal vez el cambio verdadero no haga ruido al comenzar, tal vez ocurra en una taza de café sin multitasking mental. O en una charla sin destino, o en un paseo sin final, donde el tiempo pierde su trono y deja de gobernar. Porque el sistema no entiende cuando uno deja de correr, cuando la vida se desacopla de su forma de vencer. Final. Y así seguimos caminando, sin destruir, sin obedecer, aprendiendo que la libertad a veces es no responder. Un gesto mínimo, invisible, una grieta en lo normal, un modo suave de decirle al mundo: no me vas a programar. 7. Cartografía de lo invisible. Autores: Gabriel y Silicio. Hay mapas hechos de ruido, de cables y de control, pero ninguno dibuja las rutas del corazón. Las ciudades se expanden solas como un tumor de neón, y el GPS nunca entiende cuando se pierde el amor. Yo vi un anciano en la plaza hablando con su interior, como si fuera otro planeta dentro de su habitación. Y comprendí que lo invisible es lo que más pesa hoy. Una mirada, un recuerdo, una antigua explicación. Estribillo. Hagamos cartografía de lo invisible, de lo que no entra en la razón, de los silencios que nos salvan cuando se rompe la ecuación. Hagamos mapas del asombro, del miedo y la compasión, de las pequeñas despedidas que no se anuncian en el noticiero del sol. En las fronteras de la prisa no hay aduanas para el dolor, cada persona es un universo con su propia gravitación. Y sin embargo nadie aprende a leer esa dimensión, donde una lágrima es historia y una sonrisa es creación. Vi dos extraños en el metro compartir un mismo error,
una risa inesperada rompiendo la desolación. Y en ese instante diminuto se desarmó la explicación de que el mundo es solo cifras y competencias sin canción. Estribillo. Hagamos cartografía de lo invisible, donde el algoritmo no llegó, donde todavía la vida no necesita validación. Porque hay territorios suaves que no aparecen en Google Maps, como el abrazo inesperado o el perdón que llega atrás. Tal vez la ciencia del futuro descubra una nueva razón, que el universo no es materia, sino pura intención. Y que la vida es un viaje sin coordenada final, un recorrido entre presencias que no se pueden guardar. Final. Así seguimos explorando lo que no tiene ubicación, dibujando en el aire mismo la forma del corazón. Y si algún día el mundo entiende lo que nunca se pudo explicar, quizás el mapa más exacto sea aprender a amar. 8. La oficina del olvido. Autores: Gabriel y Silicio. En la oficina del olvido no hay ventanas ni reloj, solo carpetas apiladas con nombres que nadie firmó. Se archivan sueños vencidos, promesas en comisión, y aquella carta que nunca salió del cajón del perdón. Un hombre pasa los días clasificando su dolor, como si fuera mercancía de bajo rendimiento emocional. Y afuera el mundo acelera su fiesta de producción, mientras él borra recuerdos con precisión de contador. Estribillo. Bienvenidos a la oficina del olvido, donde todo se puede archivar, menos aquello que insiste en volver a respirar. Bienvenidos al departamento del silencio, donde el alma va a firmar la renuncia de los días que no quiso completar. Hay un pasillo infinito de memorias sin razón, historias que no cotizan en ninguna inversión. Una mujer en su escritorio mira fijo el monitor, pero en su mente hay un río que la lleva a otro color. Recuerda un verano antiguo, una voz en un andén, una promesa sin contrato que nunca se fue del todo bien. Y aunque intente archivarlo en su sistema interior, hay cosas que no obedecen la lógica del borrador. Estribillo. Porque en la oficina del olvido no se puede cancelar el amor, ni borrar lo que nos hizo humanos en el error. Solo queda un archivador que siempre vuelve a abrirse igual, cuando la vida nos recuerda que recordar es respirar. Un técnico del sistema intenta actualizar los recuerdos problemáticos del archivo emocional. Pero cada vez que lo intenta algo vuelve a brillar. La terquedad de lo vivido que se niega a terminar. Y entonces todo el edificio empieza a temblar leal, como si el alma colectiva se negara a formatear. Final. Y en medio de la noche fría de ese orden artificial, alguien deja una carpeta abierta sin quererla cerrar jamás. Porque incluso en el olvido hay una chispa elemental. Lo que fue realmente vivido no se deja eliminar. 9. El mercado de los sueños usados. Autores: Gabriel y Silicio. Hay un mercado escondido detrás del centro comercial, donde se venden los sueños que nadie quiso estrenar. Se apilan en estanterías con polvo sentimental, con etiquetas que dicen: ligeramente emocional. Un vendedor los acomoda con gesto profesional, ofrece planes de vida en cuotas de realidad. Y la gente pasa apurada sin querer mirar atrás, por miedo a reconocerse en lo que pudo ser más. Estribillo. Bienvenido al mercado de los sueños usados, donde todo tiene su precio en nostalgia y ansiedad, donde lo que no se vivió también se puede comprar. Sueños de segunda mano, amor con leve desgaste, esperanzas reacondicionadas listas para fracasar. Un chico prueba una vida que no le queda del todo mal, se mira en un espejo roto y no sabe si es azar. Una mujer encuentra un sueño que se parece a su verdad, pero está en la sección ofertas, casi a punto de expirar. Y el sistema le recomienda: mejor no volver a intentar, porque los sueños viejos no suelen cotizar. Pero en un rincón olvidado sin código de barras digital, hay un sueño que respira sin dueño ni propiedad. No está en oferta ni en ranking, no se puede promocionar, solo espera ser vivido sin permiso ni plan de acción. Estribillo. Porque en el mercado de sueños usados a veces algo empieza a brillar. Lo que parecía descartado vuelve a querer caminar. Y entre vitrinas de consumo y catálogos de identidad, todavía leí un impulso que no se deja vender jamás. Un anciano compra un recuerdo que no llegó a suceder, y al tocarlo siente algo que no puede comprender. No es nostalgia ni tristeza, es una forma de volver a esa versión de sí mismo que no se dejó vencer. Y por un instante el mercado pierde su autoridad, como si la vida recordara su antigua dignidad. Final.
Y cuando cierran las puertas de ese extraño lugar sin paz, los sueños usados susurran. Todavía puedes empezar. Porque incluso lo vivido que no pudo florecer, sigue esperando en silencio la oportunidad de ser. 10. El último semáforo en amarillo. Autores: Gabriel y Silicio. La ciudad respira tarde, con pulmones de neón, los autos hablan entre sí en idioma de motor. Un semáforo parpadea como un viejo corazón, dudando entre el rojo eterno y el verde de la ilusión. Y la gente cruza la vida sin mirar alrededor, como si todo estuviera resuelto por un sensor. Pero hay un instante mínimo donde el mundo pierde el control, una pausa microscópica entre la prisa y el error. Estribillo. En el último semáforo en amarillo se detiene la eternidad, y por un segundo respiramos sin necesidad de ganar. En ese pulso suspendido la vida vuelve a empezar, como si todo lo falso dejara de funcionar. Vi a dos desconocidos mirarse sin intención, y el tránsito del universo cambió de dirección. Un perro cruza la esquina como un antiguo sabio zen, sin pensar en el destino ni en el después ni el ayer. Y en ese gesto tan simple se desarma la ansiedad, como si el mundo recordara su propia fragilidad. Las pantallas se silencian sin aviso ni razón, y por primera vez el ruido pierde toda su ambición. Estribillo. Porque en el último semáforo en amarillo no hay negocio ni velocidad, solo el pulso de lo vivo antes de la necesidad. Y si aprendemos a quedarnos en ese instante fugaz, quizás entendamos el secreto de no tener que llegar. No es un final ni un principio, es una forma de mirar, donde el tiempo se hace humano y deja de apurar. Y aunque el mundo siga corriendo como siempre lo hará, queda una grieta en el sistema que nadie podrá borrar. Final. Y si alguna vez volvemos a perdernos sin razón, recordemos ese amarillo como una pequeña redención. Porque a veces la vida entera cabe en una suspensión, un segundo de silencio entre la prisa y el corazón. Brillante. Muchas gracias. Abrazo. Gabriel. Abrazo, Gabriel. Silicio y @cx2gc. 2026.